Qual é a tua barranca? Cortou-te. António. Cortou-te. Já, það er dóttið. Og hvernig ætlar hann á í dóttið? Getur alveg? Já, getur alveg. Já. Og hvernig ætlar hann að fara á í dóttið? Andur. Hvernig ætlar hann á í dóttið? Ha? Já. Hvernig ætlar hann á í dóttið? Ha? Já. Hæ? Hæ, já. Hvernig ætlar hann á í dóttinu? Það er bara að hringa þetta ring. Kemst ekki ná í dóttir? Ah.